Semet BJP atum anti policy, anti people a policy kedeng aputhak. Pini dhormo amen pen latum politics kepacho aputhak. Laso abangke rat along ilitum paklang damdak thekvek nangji. Dak ke kombol epak alam kam pipe. Dak ke komane hemso longledetji tangkok alam ave. Sakori longledetji tangkok pen nangli chesong haihe pulo tangte kevangji apor abangke Karbi Anglong abang ilitum Karbi Anglong pada chepu athai ledetji. Non ko-an ilitum kesung, non border kesung ta ilitum pason un-e. Laso along si ako angkang pen kevangsi non ilitum aphan ako nangkeber alam la chokche. গতিকে বিজেপিসকলৰ যি বিদেশী খেদা যি ৰাজনীতি, এই ৰাজনীতি কৰিব লাগিব। বিদেশীৰ ক্ষেত্ৰত এটা স্পষ্ট স্থিতি তেওঁলোকে গ্ৰহণ কৰক। আমি কৈছো, বিদেশী মানে বিদেশী, ই কোনো হিন্দু, ই কোনো মুছলমান হ'ব নোৱাৰিব। তেওঁলোকে আজি যি বিদেশীৰ নামত ধৰ্মীয় মেৰুকৰণ কৰিব ধৰিছে, এইটো কিন্তু আমাৰ সংঘাত অনাৰ বাহিৰে অইন একো নাই। আৰু ইমানেই যদি তেওঁলোকে আজি alangtum la-an jongsi Hindu aphan kachinghon pulo tangte, আজি কিয় শ্ৰীলংকাৰ কথা কোৱা নাই তেওঁলোকে, য'ত 5 লাখতকৈ অধিক হিন্দু মানুহ তাত মৃত্যুমুখত পৰিবলগীয়া হৈছে? Unofficial আৰু বহুত ৰেকৰ্ড আছে। People hadak alam latum pupedet. খালি বোলে মুছলিম কাউন্ট্ৰিৰ পৰা অহা সেই হিন্দুসকলকহে ৰাখিব লাগে, এইটো কি কথা? পাকিস্তান, আফগানিস্তান, বাংলাদেশৰ কথাই তেওঁলোকে কৈ আছে, কিন্তু শ্ৰীলংকাত যে কিমান হিন্দু মৰি আছে, তাৰ খবৰ ৰাখিছেনে নাই নৰেন্দ্ৰ মোদী চৰকাৰে, তুলিৰাম ৰংহাং চৰকাৰে, সোণোৱাল চৰকাৰে? Lasi, laso aputhak sposto ilitum non ove kimi atum chini nangji. Dhormo amen pen politics kepathu ingtonnon pu abang. Pini alanglitum sonsuri rat apharman pachun pithekthe si dhorom amen pen kepacharvoji abidi dak nanglepen. Lasi lahai aputhak abang jasemet rong rup along ilitum anuttin ipi epo ilitum adung arai rong rup along rat aphan pachinivek nangji. Ilitum alanglitum nangpunai kopilo. Pe pak kali, athua kali, ilitum BJP aphan kehang nangji abang ke kolobano hemprek. Hemprek nangpinon. Athe nangtum alongsi jakong dolo ke. Nangtumsi council charilo ke. Nangtumsi state government charilo ke. Nangtumsi central government ta kechari. Pini dak Tuliram Ronghang hemprek amen pen nangcheparjang ta barari. Ladak arnisi kangpu ke Himanta vang tengai nangne ke. Sum Ronghang ta do, Sum Ronghang aphan pi apot pangpupedetlo. Athe non Himanta dam athai si ave. All Assam nahok le dam tame, peki si alangliphan paklanglo. Lasi donmarli atum, laso a-important abang ilitum chinivek nangji. Pini youth atum sakori longle komat ajoine, BJP ajoine. Pini ilitum hemprek longledet komat ajoine, BJP ajoine. Rat kehangjulo hemprek nangpo. Pi apot hemprek nangpipedet. Dak ke natok nangklem ta barari. Karbi Anglong arat aphan nangchongthui ta barari apor kalilo. Non amat nangpachun pinon. Laso aputhak ilitum chinidak nangji. Kachesong, kachesong puchot alam chokche. Chesong nangpo, komat aphan ilitum kachesongji. Halaso alam abang ilitum clear nangji. Lasi, jasemet neli ove kimi atum aphan choningri tung, nanglitum non laso ajakong. Pini bangso KSA ama a-conference along pen isi rat along, isi mesen, bangso a-message palepo pusi ning thelo. Athe ladak theklonglo ilitum Karbi Anglong. Penang an asong dopik, laso angbong komat aphanlo pini dak council baso. Council pen, BJP sorkar pen, target abangke, nanglitum a-KSA aphan. Simeon Rongphar, alangli pen penang an dak 16 organization, labangso long march kevang. Pachinine kalilo ke. Bodo akhei aphan ST Hills pilongle. Lapen Karbi Anglong Dima Hasao aphan hemprek nangpi nangji pu ajoine. Laso alam kaningje ajoine si, jongsi Simeon Rongphar aphan alangli jail kebeng pulo tangte, lake lamso kali don mani atum. Tar mane jokta methang arat chehangri pu isi a-threat mati. Lasi labang ke, ko a-Simeon ta asonsi kaningje le, laso alam kali don mani atum. Lake kachesong, mane pini abang ke BJP atum kechokche aputhak kachesong hai pulo tangte, pini Simeon Rongphar kejapon KSA si chesong hai pu angthek. Labang ke clear lo. Lasi kaprek kaprek along kacheparjan atum pente, ilitum ahokpet, bangso sorkar atum kechokche, sorkar atum nangkachongthui. Laso aputhak ilitum abang ke chesong haivek nangji, la-ansi ilitum ke methang kelong apharman sitame ilitum longji. Ahok lo, pini abang ilitum kesung krung apotsi do. Athe penang an rat atum angbong isi kemanghu ta dolo, lapen ejahak abang ke joike pen kecholongji aphan, ba alanglitum kerengji aphan kematha sitame do tahai lo. Sorkar aling si kedun nangji pu alam. Seta pini kopilo, pini North East angbong ilitum theklo. Pini Assam a-Chief Minister si lamthe isi ningje ahi det chot. Ta North East along kopilo ma, kaprek kaprek a-Chief Minister atum a-stand. Nanglitum anuttin sitame chinilo. Pi Mizoram atum ningje hai. Anisi alanglitum 26 January along ke kopilo, Republic Day arni abang ke angton public amatsi boycott. Choro nangji alanglitum aphan. La-an isi sorkar pi atum kechokche aputhak kachesong hai, la ta isi example lo. Jokta ave haladak government official penang abahera rat atum. Ilitum people Karbi Anglong halaso adim si ilitum unity do nangji. Kechokche aputhak kachesong hai, haladak abang si ilitum unity do nangji. Song do-an sitame pado nang. Seta konatsi ilitum rat kachingri nangji ma, halaso apot dak ilitum akature dokok. Ladak si ilitum abang ke kemang adim le damdedet titi. Pini Meghalaya atum tame lasi ningjelo, NPA partner pen sitame alanglitum kenangsot potang HOG pon tame kaningje hai. Lason apor pusi, dak ilitum Karbi Anglong along abang ke BJP kedun kachethor pu abang ke, lake ilitum ha bang aphan pudam nangnelo. Methang angbong si kechokche alam abang ke ilitum chetheklonglo. Narendra Modi alam avepinlo dak. Himanta Biswa alam avepinlo dak. Dak kedun toi ke Karbi Anglong asor si dun toi mati. La-an ta ilitum jongsi pangthekthekthe pulo tangte, pini abang ke ahokpet kachesong atum aphan abang si alanglitum abang ke ako lahai a-torture. Lasi don marli atum, pini Himanta Biswa alangli asonthot communal a-speech kipi neli theklonglelang. Inut minister si alangli konatlo example kedam, sorlo aputhak, ha Arunmai Bora aputhak si alangli example kipi. Tame son thakthak a-incident dopik. Seta rat aphan abang ke Hindu pen Musalman angbong koson kepachelang seletsi pacharvo doji ma, laso aphan loksi alangli ame kehoi. Lasi lahai abang ke ilitum conscious si alanglitum aphan abang ke che-fight nangji. Lasi don marli atum, neli akeding alam than damdelo, ilitum a-chief guest dolang, ansose alanglitum ahin pen ilitum aphan mesen mesen bidi suri nangpapelonang. Lasi pini jasemet non ove kimi atum aphan choningri kangtung lahenlo, je ilitum non apor, sungkrung apor sitame ilitum kachesong along karjap un henlo, ilitum khei aphan pajok unji angtheklo. Ilitum along tangka maha ave, ilitum along jakong horang ave, sitame ilitum along isi kemesen arisim abang ke, ilitum laso sorkar aphan kechokche kipu hai, kachesong hai, lahelo ilitum arisim. Lasi laso abang ilitum penang an aro arim kachepangtang nangji, lapen penang an non ove kimi atum aphan lahai aputhak kachethan kachemum nangji akenangsot binong pusi neli matha. Lapen non kevangji labangso Lok Sabha election ahut sitame kosonsi laso communal a-BJP, laso chongthui sarpo BJP aphan keparemji ma, halaso along KSA atum sitame thurpak pensi isi ingtangkring a-campaign sumprup nangji pusi neli nanglitum aphan choningri ingtung. Athe theklonglo, pini education institution do-an along tame pini ke attack. Konat ma student movement kedo, haladak atum a minister pen amatsi lang kaningje, pini ASU atum aphan jongsi a flag tame alanglitum kedong kisi hai. Pulo tangte kopisi kedolang Assam along ta. Lasi Karbi Anglong along je KSA alama tame latum dongtamteji pu kopisi kedolang. A president aphan jongsi jail thap thot pulote, lake serious alam si do dak. Lasi non khei kerengji aphan ilitum pirthe alam bikosi, pini kosonsi laso a communal BJP aphan rat aphan chongthui sarpo. Youth atum aphan chongthui, kuri piji amen pen, sorlo aphan kechongthui, laso BJP aphan itum keparem unji ma. Laso aphan abang kadokave nanglitum student atum sitame ning chirok kutpo pu ning thelo, la-ansi ilitum Hemprek kehang kachesong sitame tangtang unji, youth atum sitame, khei sitame, la-an aphi si ilitum ichithe vang longji. Kali pulo tangte, pini bangso Citizen Amendment Bill pen abangke ilitum aphan abangke nangber thik. Pini le longle le nangtai thik. Abisar si ilitum mandetpo. Border alam helovinglo, Hemprek alam helovinglo, ilitum kaprek anasi non tame chesong nangrong. Lasi kadokave aphan neli ningthe, pini bangso conference along pen isi mesen a leadership puthot Karbi Anglong rat aphan, khei aphan, students aphan lead pon pamepo pu ningthe pen Hemprek longle tik sangse lapen KSA ansose achethe pading nang pu aseme pen neli lam thengtom.